Raivo Tamm lõpetas eelmine aasta 70,3 Ironman triatloni nägu naerul. Ja kui päris aus olla, siis enne seda juba leppisime kokku või ma pakkusin talle, et kas oleks valmis juhul, kui Ironman Tallinn teoks saab tulema siis Ironman Tallinnas ka osalema. Tallinna osama. Ja ta oli nõus sellega ja siis me leppisime kokku, et selleks, et seda teha ja täispikka triatlonit teha, siis me peaks natukene rohkem keskenduma pikematele treeningutele, mis tema elutempo juures natuke keeruline, kuna tegemist on hästi tiheda graafikuga ühe nõutuma näitlejaga Eestis. Aga õnneks oli tal võimalus tulla 8 nädalaks kevadlaagrisse, mis andis üks hea baasi ja saime pikki treeninguid teha. Ja tänases seisus, kus on tegelikult aasta ja 4 kuud treenitud, siis seis võrreldes eelmise aastaga on ikkagi kordades parem. Kehakaal on paigas ja rattakilomeetreid on tänaseks päevaks, kus on mai algus juba 1500 kilomeetrit kogutud. Mis tähendab seda, et see stardiplatvorm on märkimisväärselt parem. Meil on küll pikk maa minna Tallinna puhul, aga ma näen, et see tahe ja see soov on seda kõike läbi teha olemas. Ja ma usun, et Raivo on samamoodi naertava näoga Tallinna Ironmani finishis kindlasti enne südaajate.